Hello loite ho, welcome back to another video. Tuni in film nom tah khat, Low Life kiti explain in bol kit tau hite. Athusim hin sei masang uvin koi tabang hiche channel hi subscribe bol nailou um ahile, lungset tah in subscribe nei bol u hitin, chule abol jing jo hon jong like, share nei bol jing dingin kahin tem kit uve. Tun sei tam talouvin athusim chu hin pan tau hite. A film kipat pat chun pasal khat hi gamlah chun avah lele tan ahile, anung langa chun mi khat hin ahin chui pen ahi. Hichepa chun chem ahin kichoi in, gangchel in hichepa chu attack abol in, asun chan den alol chang chu a-at peh in, hiti chun akilhoh mang tan ahi. Chuin a scene hung kikhel pai pai in, ajing jingkah in family khat hi van a chun hung kitol uve. Hiche van chu koima dang ahipoi, Kit kitipa toh amaho family a chu ahiuve. Gamlah a hung uva chule camping bol a hung ahiuve. Kit jinu chu Kathleen ahin, achanu chu Amy ahin, chule achapa chu Jeffrey ahi, amaho mi li cheng chu ahiuve. Hitichun neh ding chu ahin kisem tauvin, mukbang bol ding ti laitah u chun, achanu chun kaneh nom poi, akavai atin, chule phone a chun mi toh akihou hou jengin ahi. Apan apho pho phat chun ama jong gamla lang chun agache in, guhthim in beri agachep kit nalai e. Chomkhat jouvin hiche lai mun a chun pasal ni hung lhun in mi khat chu hung hol lhon e. Ahol lhon pa chu janlhah a thipa chu ahitan ahi. Kit in jong, keihon koima kamu khapouve, keiho camping a hung kahiuvin, koima kamu poi tin aseitan ahi. Kit chun chuteni chu athei nom behseh pon, akihoupi nom pon ahi. Ahinla achapa chu agachen akihoupi in, chule chocolate jong chu akipe to uve. Hitichun khat teni jong chun chocolate chu ane lhon tan ahi. Hiche pettah chun Amy jong chu ahung valut in alung adong lheh jenge. Chuin Amy nu chun gangchel in van sunga chun lut in tin asol lut tan ahi. Chuin khat teni jong chun, ahithei le van sung kacheck thei hon dem tin adong in ahile, Kit chu anom pon ahi. Hiche jou jou chun khat teni jong chu agari akisat lhon in akile lhon tan ahi. Chuin amaho jong chu gangchel in athil u chu akipack uvin amaho jong chu in lang jot in ahung kile doh tauve. Hitichun Kit toh a family te jong chu ahung kitol tauvin ahile, lampi a hin khat teni jong chu agari anise in agalmu tauvin ahi. Ajinu chun nai jong nailou ding kile ding atin ahi, ahinla Kit chun atolna in akoma chun agakham tan ahi. Khat teni jong chun khatpa chun meipum akichoi nalai e. Chuin khat teni chu ahung phei in Kit koma chun, kagari ase, nei kithopi uvin lang, ka in chun nei hung thah uvin tin aseitan ahi. Ahinla khat ho chu akichat jeh chun khat teni jong ahe in, chuphat chun khatpa chun, kani in huna kahilou ding, kaloipa seh seh hung jao ding, chule lampi a chu ka in u najot pha thotho ding, hijeh a chu ama jaosah in nang hin, meipum hi kei koma kakikoi ding lai kaum ding, kaloipa chu in alhun tengle a car a hin poh ding, chule langa hung kit ding, kei hung pui ding tin aseitan ahi. Hitia ataotho phat chun khatte family jong chu ada thei tapon ahi, anop lou vang chun hitichun ahung nom tauvin, hitichun Billy kitipa chu agari a chun atousah tauve. Chule aloipa chu hilai mun a chun meipum toh chun adalhah tha tauvin ahi. Billy jong gari sunga atou tou chun achapau Jeffrey toh chun akihou lhon in, chule Jeffrey koma chun, keiho in ijot pa diu ahin, chule ka in uva chu ka uncle toh acha teni jong, numei teni jong aume, chule aphat na phat u ahi, iche uva le hoitah a ei welcome diu ahi tin jong hoitah in asei soh kei in ahi. Hiche pettah chun Jeffrey chun akhut a notepad achoi chu Billy in amu phat in asalhah pin ave tan ahile, hiche notepad chu koima dang ahipoi, jan hi thipa aloipa chu ahitan ahi. Chuin aman jong aloipa chu athitai ti chu ahin hedoh tai, chule amaho tha ding chu agingmo tan ahi. Hiche pettah chun Jeffrey chun akhut a chun chemcha ni ahin kichoi in, Billy nunga chun ading in, Billy chu alengko tah chu asutpeh in, Billy chu chemcha chun athat pai pai tan ahi. Hichea gamudoh thei khat chu ipi ham tia ahile, amaho hi alim u hi ivet na ahile innocent thet ahiuve. Ahivanga amaho hi serial killer ahiuve. Chule jan a thipa jong chu amaho tha mama ahi. Amaho in mi atha keu ahipoi, mihem sa jong aneh jiu ahi. Picnic abol pet uva asa neh ho jong chu abonchakei a mihem sa ngen ahi. Hitichun Billy atha chai chai u chun akitho uvin, phatecha in asem neo neo uvin, chule freezer sunga chun akikoi uvin ahi. Amy nu chun amitchang chu Amy chu apen ahile, achapa chu alunghang in, ken katha hilou ham, ipi dinga amitchang kachan lou ham tin asei in ahi. Ahinla anu chun Amy chu apen, hitichun akinah lou deh chet kit uve. Hiche jou jou chun Billy aloipa jong chun Billy chu phone ahin bol in, aphone chu aging ging jenge. Chuin Kit chun aphone chu ala in aheh bang in asuse in ahi. Chomkhat jouvin amaho family jong chu Billy te in chu agalhung tauvin ahi. Billy in hoitah in aseipeh jeh chun amaho jong chu Billy te in chun agache tauve. Amahon jong kot chu akiu tauvin ahile, nungah ni in kot chu ahung hong lhon e. Alen jonu chu Julian ahin, aneo jonu chu Suena ahi. Chuin khat ho chun, na in uva tujan kageh thei diu ham, ka gari u ase tin atao tan ahi. Julian chun imacha aseipoi, ahinla anaonu chun, ahipoi, chomkhat che be leu chun town a lhun diu ahitai, naicha bou ahitai, cholang a lhun thei tin aseipeh in ahi. Ahinla khat ho chun, ahipoi, nupa Billy te chun kakimuto uva, chule hiche lai mun a hi eihin sol u ahi, chujeh a chu kahung u ahi tin asei tan ahi. Hitia Billy in eihin sol u ahi tia asei phat chun amahon jong alutsah tauvin ahi. Hitichun nilhah chun an chu ane tauvin ahile, achapa chun adu pon ahi. Ajeh chu amaho chun mihem sa aneh jing jeh u chun, chulai muna an cheme aneh jeh u chun ane nom pon ahi. Chuin Kate chun khat ho koma chun, na phone u neimansah thei dem tin adong tan ahi. Chuin tehsepu chun, keihon phone dang kanei pouve, phone khat sese kanei uvin, hichu Billy in achoi e, ama hung tengle naman thei ahi tin aseipeh e. Hitia thil aneh pet tah u chun Joanna kiti nu chun thu ahadoh lheh jenge. Chun Billy chun amu uva ahile, ipi dinga nahin puilou ham tin adong tan ahi. Chun Kathleen chun, kamu uvin aman hiche address hi ahin seipeh u ahin, ama chu aloipa gari sea kithopi dingin akile paipai kit tai tin asei tan ahi. Chule hitobang chun thu tamtah adong le adong lele tan ahile, khat ho chu alunghang uvin, amaho jong chun aumna a kon chun amanchah cheh u chu agol le ahin kisahdoh pan tauve. Hiche pettah chun kot ahung kikiu kit in agahong tauvin ahile, koima dang ahipon Julian adongmapa chu ahitan ahi. Ama chu milen tah ahin, tha ding chu ahahsa lheh jengin ahi. Chuin amaho jong chun amanchah u chu akile koi kit tauve. Alangkhat a Billy loipa chun Billy chu angah ngah jengin phone akol vang chun ache mong mong pon ahi. Hiche pettah chun police pa jong chu ahungin thu ahung dong lele in ahile, police pa chu avet nom hih beh in akilhonpi nom pon ahi. Chuin police pa jong adalha tai. Police pan adalhah lhah chun ama jong chu ahung lo tan ahi. Ijeh chu ipi ham itile chocolate ana neh a kona chu alo hung soh a ahung lo kit ahitai. Alangkhat a in langa scene chu ahung kivetsah kit in, Amy jong chu washroom a chun agache tan ahile, anu in Billy mitchang apeh pen chu washroom sunga chun ahin kilhahsah kit in ahi. Chujou jou chun washroom a chun ahung potdoh in ahile, Joanna toh chun akisuto un ahi. Chuin Amy chun Joanna chu adeichat tobang in aumin atham le atham lele kigon ahi. Hiche pettah chun Julian chu ahungin, hungin imut phat ahitai tin ahung kou un ahi. Hitichun abonchauva chun a imut masang u chun Joanna chu piano akichemin khang ho chun angai uvin ahi. Hiche jeh chun Amy in jong Joanna chu adeichat lheh jenge. Hiche jou jou chun amaho jong alup diu cheh cheh chu akijot soh kei tauvin ahi. Kate jinu chu alung akham lheh jengin ahi. Ajeh chu ipi ham itile chate insung chu atha nom pon ahi. Chule amaho kah a rules akisem u chu ahile, koitobang amaho lampi sunoh apha ama le chun atha diuva ana kisei u ahi, miphalou ho atha diuva kisei u ahi. Chule mipha ho chu that jong ana that ngai pouvin ahi, tunia hi atha diuva chu um ahitai. Hijeh chun anu hi alungkham lheh jenge. Hiche jou jou chun Kate chu achapa room a chun agache kit in achapa koma chun, nangin Julian ho that in nangin ken adongmapa ho katha ding ahi, amaho milen ahin najo lou ding tin asei in ahi. Chule ipi ipi le keiman thu kapeh ka imacha bol hih uvin tin asei in adalha tan ahi. Alangkhat a room khat na chun Amy toh Joanna jong chu aumkhom lhonin, chule Joanna in award amu ho chu Amy chun ave lele in athanom lheh jenge. Chomkhat jouvin Kate chu tehsepu room a chun agache in, heicha akichoi in, tehsepu chu a imut lai pettah chun achalpang laitah chu heichan atup in akiphut det jengin tehsepu jong chu athi paipai tan ahi. Alangkhat a pamlunga chun Julian dongmapa chu achanga aum pettah chun Kate chapa chun Jeffrey tipa chun chemcha achoiyin alengkou tah chu asun in ahi. Chule khatpa jong chu ahung kile ahin chomkhat chu akidel lhon in ahi. Ahinla chomkhat jouvin Jeffrey chun adip phenga chun chemcha chu asutlut pin chule alolcha jong chu a-at pin hitichun ilou thei in athatdoh paipai tan ahi. Kate jong chun adatmo lheh jengin ahi. Chuphat chun Kate chun chupa lei chu a-at tan in gift a dingin achapa chu alei chu ape tan ahi. Alangkhat a Savannah room a chun Savannah toh Amy jong chu aumkhom lhonin ahi. Amani jong chu akideichat to lhonin hitichun ahung kichop to lhonin chule Amy chu achunga chun apangin ol ol in akenga konin chemcha sadoh ding aban tin atha ding tin ahile, hiche pettah chun Savannah chun ahin neh lhakha in Amy jong chu tol a chun akitang lha in chule achemcha mama chun ama le ama chu akisukha in ahi. Savannah jong chu akiphalam behseh in bandage ho chu agala in Amy chu akisukha nalai ho chu ajenpeh e. Savannah chun Amy chu ahoitah a asisah jeh chun tha ding chu alungset tan ahi. Chuin Savannah jong chu pamlanga chun first aid a chun agapotdoh tan ahile, pamlanga gari kinga chu amu tan ahi. Chuin ama jong van sunga chun agalut in agakhol lele tan ahile, ajo jona in aman jong Julian adongmapa alup chu ahin mu tan ahi. Chule banga lim kitah ho chu amu soh kei e. Chuphat chun aman jong chate inko hi serial killer ahi ti chu ahin hedoh tan, chule amaho that chai dinga hung ahi ti jong chu ahin kihet tan ahi. Alangkhat a Julian jong alo asoh in washroom a chun alo in agache tan ahile, washroom a chapang nun ana dalhah mitchang chu ahin mu tan ahi. Chuphat chun ama jong alung adong lheh jengin thil khat vang hi aboi um tai ti chu ahetai. Chuin ama jong apa room lang chun agakalto tan ahile, apa jong chu athisa lupna a ana um chu ahin mu tan ahi. Ama jong akicha behseh in achuti pen tan ahile, chupettah chun Kate chu ahungin akam chu ahung seppeh in, ahung manin chule common room lang chun ahin puiyin, ajinu koma chu chinu hi that in tin ajinu koma chun asei tan ahi. Ahinla ajinu chun atha nom pon ahi. Hitia akiboi lai pettah chun thalpi chang khat hi ahung lengin Kathleen alol chang chun akiphut den tan ahi. Hiche chu koima dang kap ahipoi, Saveda in ahin kap ahi. Chule ama jong chun hitobang thil chu aum phat na chu hoitah a hung kigong tup sel ahitai. Hitia ahusa u chu Amy in jong aja tan ahi, ama jong chu ahung kumsuh tan ahile anu thi chu amu phat chun ama jong alung ana lheh jenge. Amy chun lupna chunga chu Saveda chu kana that ahi, nang le tua hi kanu jong hi thilou ding ahi tin akisih lheh jengin alung ahang lheh jenge. Chuin amahon jong numei teni chu gangchel a thadoh a in chu hallhah ding dalhah ding ati tauvin ahi. Saveda hungna dinga chun Julian chu asugenthei in asupengpeng jeng uve. Chule Saveda jong chu guhthim cha in achapau Jerry room a chun agalut in achapa joh chu aman ahin man in, chemin alol tang chu ahin doi in room a chun ahung lut in kilhehpi dingin ahung kihou tauve. Hiche pettah chun Saveda in jong police ho phone ana bol dan chu ahung kihetsah in ahi. Kit chun nakisurrender lou ahile, nunu jong thi ding, nang nathi ding, ahinga koima napotdoh hon lou ding, kisurrender tan tin asei in ahi. Alangkhat a Saveda dinga jong chu abonchakeiva tha ding chu ahahsa lheh jenge, chuphat chun ama jong aunu huhdohna ding jal chun akisurrender tan ahi. Hitichun amahon jong chuteni a ucha hun a chun ahin kankhom uvin ahin sugenthei pan tauve. Kit chun Julian adongmapa lei chu ahin ladoh in, thauvin phaten hoitah in akengin, chule Julian chu anehsah kigot in ahile khatnu chu anom pon ahi. Chuphat chun Kit jong chu alunghangin Julian akhutpi chu atanpeh kit nalai e. Saveda in jong Kit distract bolna dinga chun achanu chungchang thu chu asei tan ahi. Nachanu hi pasal a lunglut ahipoi, numei a lunglut ahi tin aduda chu aseipeh tan ahi. Hiche ahin jahdoh doh chun Kit jong chu alunghangin achanu chunga chun alunghang tan ahi. Achanu toh chun hiche chun akin alo hon e. Hiche pettah chun Saveda in jong akhut kilhapna ho chu, akhut kikanna ho chu ol ol in ahin kilhap in, ahin kilhap doh jou jou chun fork chu ala in Kit amit changtah chu asutpeh tan ahi. Kit jong chu alunghang behseh in fork chu akiphut den chu aladoh in amit chang jong chu ane tha paipai kit e. Hiche pettah chun Barry loipa jong chu ahung lhailut jel in meipum ahin kichoi in Kit chu aban khat lang chu akappeh in ahi. Ama jong chun aloipa Barry ahung kile mong mong lou phat na chu aboi khat um hitante tia chu a in chu ahung visit ahi. Hitichun Kit jong chu ahung kithoudoh kit in chupa chun achuti kidel ding hon tai. Chule apam langa kerosene in kerosene chap le le a pangpa Jeffrey jong chu husa chu ajah phat chun ahung lhailut tan ahi. Chuin Saveda in jong chupa chu akidelpeh in chule kitchen langa chun akidelpeh in akhut kerosene mat ho chu mei a chun ahalpeh in chule twisa kiom ho jong chu amai a chun athekhumpeh in ahi. Hitichun chomkhat kidel jou hun chun Saveda chun chupa chu alol changtah chu ahepeh in athatdoh paipai tan ahi. Alangkhat a Barry aloipa toh Kit jong chu akidel del jeng hon in ajo jo nan Kit chun chemcha la in aloipa alu changtah chu asutpeh tan ahile khatpa jong chu athi paipai tai. Chuin Julian jong chu alunghang behseh in sehcha chu ala in Kit chu alu changtah chu atuhpeh tan ahile ama jong chu athi paipai kit tan ahi. Hiche lai room a kivat chu koima dang um tapon Amy bou chu ahitan ahi. Amani ucha jong chu gal a chu kon chun aga kimu man nana hon in Julian nung langa kon chun Amy chu ahung doh in chemcha in kichoi in Julian chu asun chen den athat paipai kit tan ahi. Saveda jong chu alunghang behseh in Amy toh chun ahung kidel hon tan ahi. Amy chun ajo lou ding kihet phat chun ama jong chu pam lang chun ahung jamdoh tan ahile Saveda chun nung chu ahin delpeh e. Hitichun pam lang chun ahung kideldoh hon tan ahile police pa jong ana um tan ahi. Police pa gel a chu Amy chu innocent a angaito ahi. Chule anung hin del Saveda chu mi phalou dan a angaito phat chun aman jong Saveda chu akaplih tan ahi. Ajeh chu phone hin kibolna chu Amy phone ahi. Chule police pa gel a chu hiche Saveda te inko chun chuho loi chu atha dan a angaito ahi. Hitichun police pan jong atha jou jou chun headquarter lang chun report aga bol in hiche serial killer te chu kathat tai tin aga sei in ahi. Ahinla asei jai jai chu ahung kihei le Amy chun police pa jong chu athat paipai in ahi. Chuin Amy jong deulou ten a van a chun atou kit in Barry achem in chule in ho chu abonchan ahal lhasuh kei in evidence ho khatcha umlou dingin abol tan ahi. Hitichun a film jong chu ahung kichai paipai kit tan ahi. Hello loite ho, abonchan nahin ngai jeh un kipa thu kahin sei kit in chule aban video ihin sem kit kah seuvin nabonchauvin nadamsel cheh tauvin, mangpha.